Gwobr meithrinfa ddydd. Y tri uchaf yn y categori yma yw meithrinfa ddydd, Cwtch y Clos, Sir Gar, meithrinfa Medra, Llangefni, meithrinfa Seren Fach, Brythdir, a'r enillydd yw meithrinfa Medra, Llangefni. Mae amgylchedd meithrinfa Medra wastad yn groesawgar, lliwgar, cynnes a diogel. Mae'r staff bob amser yn edrych yn daclus ac yn amlwg yn mwynhau eu gwaith ac yn ofalus iawn o'r plant sydd yn ei gofal. Mae'r feithrinfa yn cynnig nifer o sesiynau gofal hyblyg sy'n hanfodol i rieni sy'n gweithio, ac mae modd defnyddio talebau gofal plant yn ddi-draffedd, gan roi'r sicrwydd i rieni bod y feithrinfa yn cael ei reoli a'i redag yn hynod effeithiol a phroffesiynol. Mae gweithgareddau amrywiol yn cael eu cynnig yn y feithrinfa drwy'r adag, gan ysgogi'r plant tra'n cael llawer o hwyl yr un pryd. Mae'r ystafelloedd yn lliwgar, gydag amrywiaeth o waith ar wahanol themâu yn cael eu harddangos ar y waliau, ar y ffenestri neu'n hongian o'r to. Fe gynhwysir rhieni a'i plant yng ngweithgareddau cymunedol y feithrinfa bob amser. Enghraifft, pan i'r feithrinfa yn dathlu ei phenblwydd y 10 oed eleni, fe wahoddwyd yr holl blant a'i rhieni a fynd defnyddio'r feithrinfa ar hyd y ddegawd i'r dathliadau. A fe ddaeth dros 650 i gyd ddathlu sy'n arwydd o'r parch sydd gan rieni'r gorffennol a'r presennol i'r feithrinfa arbennig hon. Llongyfarchiadau i meithrinfa Medra Llangefni.